Donc, bonjour, Sperfil Nescol. Je me présente, je suis Manel Jbeli, support cybersécurité et cloud à SPG. Et je m'occupe de la partie technique des solutions Sophos. Donc, je suis présente aujourd'hui pour une présentation sur l'outil EDR version 3 du Sophos. Et c'est la dernière version en EDR. Donc, cette dernière version de EDR, elle est dotée par plusieurs fonctionnalités qui sont vraiment importantes et on va les détailler et les voir maintenant dans la présentation et aussi à la fin de la présentation, on va les tester à travers une démonstration technique. Donc, globalement, on a, avant de parler de la version de EDR, juste je vais vous mettre le point sur les solutions existantes en ce qui concerne la protection. Je vais parler tout d'abord de l'Intercept X, qui est notre Endpoint Protection nouvelle génération. Aussi, l'Intercept X avec EDR, donc il rajoute des fonctionnalités de EDR à Intercept X. On a aussi le MTR, Managed Threat Response, solution qui est un logiciel, mais c'est un service où ce service, donc, il est là pour gérer toute votre sécurité. Donc, je vais détailler chacune de ces solutions à travers des diapositives dédiées. Donc, à commencer par l'Intercept X. Donc, l'Intercept X, c'est une protection endpoint qui intègre du machine learning. Le machine learning, il peut faire des prédictions sur des données, même qu'il n'a jamais vues, et ça en se basant sur les données sur lesquelles il a été entraîné. Dans le cas, vous avez des fonctionnalités de anti-ransomware et anti-exploit. Donc, avec ces fonctionnalités, l'Intercept X il sera capable de stopper les ransomware en identifiant leur comportement. L'Intercept X ne va pas s'intéresser qu'aux signatures. Comme les antivirus classiques, il y a une base de données par signature, mais il va analyser le comportement de chaque virus. Juste un problème au niveau du curseur. Le root cause analysis. Donc, root cause analysis, il permet de voir toute la chaîne d'infection. Il chouvera par où l'infection est arrivée, par où cette infection est se propagée et aussi quelles sont les ressources impactées. Donc, vous avez un outil Sophos Clean. Donc, Sophos Clean, c'est un nettoyeur de virus. À chaque fois où un malware est détecté, bien sûr, l'Intercept X il va faire appel à ce Sophos Clean. Donc, Sophos Clean, à son tour, il va éradiquer tout un code malveillant et tout aussi les clés de registre qui ont été créées par le virus et par les logiciels malveillants. Donc, il permet de rendre la machine comme si n'a jamais été infectée au départ. Donc, l'outil EDR, il est conçu pour compléter la sécurité des endpoints. Il va donc compléter la sécurité des endpoints, et ça en ajoutant des capacités de détection, d'investigation et de réponse. Donc, version EDR, tout d'abord, elle va donner la possibilité de détecter les menaces rares, les menaces qui échappent à la protection à l'Intercept X. Voilà, par exemple, les fichiers qu'on a des doutes sur leur réputation. Il permet aussi d'enquêter sur des événements suspects, des événements qui sont suspects, mais nécessitent une confirmation avant d'être bloqués. Donc, en grosso modo, l'EDR, il va
Voilà. Donc, en grosso modo, le DR, il va permettre de pouvoir rechercher, y faire de la recherche à propos des menaces et des mawjoudines, de faire de l'investigation et après, il va faire de la remédiation. Et ça, surtout l'ensemble de votre part. Le MTR, donc le principe de l'EDR, il est capable de faire de la recherche, l'investigation, la remédiation. Et en vous donnant donc des outils, ce sont des outils pour faire ces fonctionnalités de la recherche, l'investigation, la remédiation. Et cela implique un certain travail ou effort, une certaine expertise technique de l'utilisateur. Le travail, donc, il peut être fait soit par le client final ou il peut être fait par le partenaire. Le partenaire, c'est lui qui va proposer un service à son client final. Avec le MTR, le MTR, c'est un service. C'est un service qui est 24 sur 24 ou 7 sur 7 à travers les experts de Sophos. Donc, ce sont des experts Sophos qui vont traiter toutes ces activités et pour faire de la recherche des menaces, et pour faire aussi des rapports et être aussi en capacité de prendre la main sur votre machine et pour faire la remédiation. Donc, juste pour résumer, l'EDR juste des outils, mais اللي تعمل الترافاي انت اللي تعمل معناها un effort باش تعمل لك الريشيرش l'investigation والremédiation à travers des outils يوفرهم l'EDR. Avec le MTR, c'est un service. C'est un service اللي معناها يخدموه donc les experts de Sophos وهما اللي يقوموا بالrecherche وبالinvestigation وبالremédiation. Donc, juste نحكيت هكا en grosso modo على شنو هما les solutions existantes. قلنا على l'intercept X, le DR والMTR. Donc, باش نمشي نحكي على الفيرسيون 3.0 تاع le DR avec l'intercept X باش نشوفوا شنو les fonctionnalités جدد. Donc, l'outil de EDR en version 3, il est utile à la fois pour la recherche de menaces, et pour l'administration de parcs. Il permet aux administrateurs IT de lancer des requêtes et ces requêtes ils concernent des opérations IT et concernent aussi la traque des menaces. La trace des menaces et ça au niveau de tout l'ensemble de leur parc informatique. نلقاو زاده في الفيرسيون 3 de EDR نلقاو زاده une nouvelle fonctionnalité qui permet de répondre à distance à toutes les opérations IT et ça avec précision. Bon, هذا الكل احنا باش نشوفوه بعد en pratique. Donc juste معناها نحكيو théoriquement اما بعد donc on va comprendre le phénomène par une démonstration technique. Donc, il y en a un certain nombre de recherches qu'on peut mener pour être en mesure d'identifier les appareils qui nécessitent une attention particulière et quelles sont les mesures qui doivent être prises. Donc, par exemple, des questions qui concernent les opérations informatiques, par exemple, on veut savoir pourquoi une machine est lente. Est-ce que cette machine est-elle en attente d'un redémarrage? Ou elle pour trouver des services inconnus et qui sont en cours d'exécution. Ou bien pour savoir quels sont les appareils avec des vulnérabilités logicielles ou des versions expirées. Ou elle a par exemple un problème au niveau de certificat. On peut identifier les systèmes endpoint et les serveurs sur lesquels le RDP est toujours activé. Le port le Remote Desktop Protocol il est toujours activé. Quels sont les programmes qui sont موجودين على les machines et qui devraient être supprimés.
Donc, ce sont juste des exemples les opérations IT et les نجموا. Mais à part les opérations IT, on peut aussi traquer les menaces et on peut détecter même le plus petit indicateur de compromission. Je vais vous donner des exemples qui sont la détection des processus qui tentent d'établir une connexion au niveau de ports non standards. Par exemple, l'identification des processus qui ont récemment modifié des fichiers ou des clés de registre. Là, je vous ai donné une récupération de détails qui sont donc des détails précis concernant les exécutions PowerShell inattendues. On peut aussi faire un accès à distance pour mettre fin à des processus suspects. Donc, il y a des exemples qui concernent la traque des menaces. Je vais la traque des menaces sous plusieurs façons ou des manières mais juste ce sont des exemples. Les fonctionnalités donc, de EDR en version 3, il permet de traiter les exemples qu'on a à travers de grandes fonctionnalités, Live Discover ou Live Response. باش نبداو باللايف ديسكفر. شنو هو لايف ديسكفر؟ c'est un outil. Donc l'outil il permet de faire la gestion et de faire la recherche des indices de compromission. Il permet à un administrateur donc il je suis désolée, donc le curseur, voilà. Donc, le Live Discover, c'est un outil qui permet de faire la gestion et la recherche par les indices de compromission. Et il permet à un administrateur de poser une question compliquée à un ou à plusieurs devices et puis il lui permet d'obtenir une réponse en temps réel. Donc, les questions à travers des requêtes SQL. Vous pouvez donc choisir parmi une sélection de requêtes qui m'a des plusieurs catégories. À travers donc, les catégories. Et donc, je t'apprends des requêtes qui sont prêtes à l'emploi. Là, je vous ai des requêtes personnalisées. Ce sont vos propres requêtes et les traduisent juste les informations exactes dont vous avez besoin pour faire la réalisation de vos opérations IT. Donc, Live Response, c'est une interface de ligne de commande qui peut accéder à distance à des équipements et ça afin d'investiguer en profondeur pour prendre des mesures appropriées. Donc, par exemple, là, je vous offre à distance pour, par exemple, redémarrer un appareil qui est en attente de mise à jour ou pour arrêter des processus pour modifier des fichiers de configuration, ou même pour exécuter donc, des scripts ou des programmes. Donc, il y en a plusieurs tâches où toutes ces tâches peuvent être réalisées à distance. Vous n'avez pas peut-être l'accès physiquement à l'appareil et donc l'appareil il a pourtant donc, besoin d'une attention particulière. باش نحكيو شويه على l'Early Access Program avant de passer à la démonstration technique. Donc, c'est quoi l'Early Access Program? En français, c'est le programme d'accès anticipé. Donc, ce programme, il vous permet d'accéder et de tester les nouvelles fonctionnalités qui sont développées par Sophos. Et ça, avant même d'avoir une licence. Qui m'a le dire, elle a une fonctionnalité qui est développé par Sophos. Là, je vais à travers le programme d'accès anticipé. Là, je vais donc avant donc d'avoir une licence.
Donc, je trouve que théoriquement, à travers slide qui fait on peut rejoindre le programme d'accès anticipé. Et c'est très simple. Juste, bien sûr, les émissaires courants comme un compte de ce poste central. Ou une fois que vous êtes connecté à ce poste central, donc, vous allez donc cliquer sur votre nom d'utilisateur. Ou pas, donc les liens dans l'Early Access Program et puis donc je t'apprends des différents programmes d'accès anticipé. Vous allez choisir le programme d'accès anticipé voulu. Pour notre cas, c'est le EDR. بعد باش تلقاو معناها des instructions, vous n'allez que suivre ces instructions. Bon, d'abord ماهوش واضح برشا à travers la diapositive. أما بعد في démonstration donc باش نشوفوها. Donc voilà, démo of live discovery and live response. Donc باش نحكيو توا باش نشوفوا live discover ou live response, donc qui est une démonstration technique. donc التصاور قاعدين نشوفوا في الإكران تاعي. أول حاجة donc باش نعملوها سي نحلو الكونت سنترال تاعنا كيما أنا توا حليتو. باش نشوفوا لو بروغرام d'accès anticipé. قلنا باش تمشيو وين النوم d'utilisateur كيما أنا مانيلوش بيه. Après vous allez cliquer sur le lien de Early Access Programs. Donc, on y rejoint les différents programmes d'accès anticipé disponibles par ce FOSS. Au fur et à mesure, d'y une mise à jour ou visite des programmes ou des programmes. باش نلقاو new endpoint protection and EDR features. هذا EDR pour les endpoints, فما زاد EDR pour les serveurs. هوني كان تلاحظوا فما في الادير بور الاند بوينت مانج وهوني فما جوين خاطر انا ديجا حليت البروغرام داكسي انتيسيبي نتاع الادير بور الاند بوينت بيان سور دونك باش نجم نجرب ونشوفوا. وهوني نتاع لي سيرفور مازال ما حليتوش دونك باش نوريكم كي يبدا مازال ما تحلش معناها جوست باش نمشيو تكنيكلي دونك جوين. Je vais faire une démonstration à propos du programme. Vous allez cliquer sur continuer et vous allez donc accepter le contrat de licence. Donc, après avoir accepté le contrat de licence, je te trouve donc le programme, je gère les fonctionnalités. Pour notre cas, il y a un EDR dans l'endpoint. بعد ما تعمل انت joindre معناها للبروغرام هذا à travers le programme d'accès anticipé باش نلقاو une nouvelle fonctionnalité ظهرت اللي هي threat analysis center. العباد اللي مازال ما عندهمش الEDR هي اللي تبدا ماهيش موجوده عندهم. Après avoir donc rejoindre le programme باش تزاد لهم. Donc voilà باش نكليكيو عليها. Et après, donc, باش تلقاو les différentes fonctionnalités de l'EDR. احنا قلنا باش نشوفوا live discover ou live response. Donc, nous allons commencer par live discover. Oui, donc live discover باش تشوفوا عندنا available devices ou selected devices. Oui, ce sont les machines qui sont donc disponibles sur le programme d'accès IP. عندي une deux machine تاع DG machine تاع RH. Après, tu sélectionnes les machines et tu vas travailler sur les machines et tu peux faire les opérations IT ou le track des menaces. Tu peux تسأل عليهم باش تشوف عليهم que soit la version ou tu peux تاخذ عليهم des informations.
دونك انت باش تمشي tu vas sélectionner شكون هم لي ديفايس اللي تحب تخدم عليهم. دونك انا سيليكسيونيت لي دو ماشين. دونك باش تعمل هذيك update selected devices list باش تلقاهم توا تزيدوا هوني. باهي هنا التابلو هذا نتاع الفلترز هذا سي دون لو كا كان احنا يبدا عندنا معناها دي سونتين دي ماشين خاطر توا بور لو تيست عندي كان دو ماشين اما في معناها دون لا في ريال تبدا باش تخدم بيه باش تلقى عندك معناها بليزيور ماشين تاع ديك. دونك كوني تنجم انت باش تعمل معناها tu peux filtrer à travers par exemple le nom تكتب par exemple DG نجربوا احنا فوالا باش يخرج لك دي جي والا تيب سوا سيرفور كمبيوتر اوبريتنج سيستم تاعك ولا حتى باغ اون ادريس اي بي يعني يسهل عليك برشا اترافير معناها دي بليزيور فيلتر تلقاهم. باهي هذوما لي فيلتر. دونك وني سيليكت الديفايس نتاعنا اللي احنا اخترنا لي دو ماشين هذو. توا ابري افوار سيليكسيوني شكونهم لي ماشين اللي انت تحب تخدم عليهم ما بقى كاين تو با شوازير لا كيستيون شنو الروكيت اللي انت تحب معناها تطلبها معناها شنو لي انفورماسيون اللي انت تحب تعرفها. دونك وني باش نلقاو دي ديفيرون كاتيجوري. دونك هما فوالا هما 14 كاتيجوري qui sont fournis par Sophos وكل كاتيجوري باش تلقى فيها ان انسومبل دي روكيت كيما هوني اول كويريز باش تلقى فيها 84 دي 5 وبالطبيعه زاد هما معناها يسون با معناها كونستانت معناها سي روكيت معناها ينجموا يزيدوا ينجموا ينقصوا. باش نفسر شويه لي كاتيجوري هذو في الاول كويريز هوني باش تلقى انت لي ديفيرون requêtes, que ce soit les requêtes qui sont fournies par Sophos ou les requêtes qui sont créées par vous-même. Tu crées votre propre requête. On a causé de recent queries, les requêtes qui sont exécutées récemment. L'anomalie en ce qui concerne tout un comportement ou l'activité inattendue. l'ATT c'est cas abréviation adversary technique tactique and common knowledge. نقصدوا بهم ce sont les techniques ou les tactiques ou les connaissances de base اللي هما communes عن tous les hackers وهما دي روكيت اللي يوريوك شنو من لي تكنيك هذا معناها شكون اللي في البارك نتاعك في الانفيرونمون نتاعك اللي صارت فيه معناها اون تكنيك من لي تكنيك هذا وهذا معناها في 90 جور ديرنيي معناها يوريوك. الكومبلاينس وين يعطيك انت شنو هما اللي يبداو فيه معناها الكونفيغوراسيون دو سيكوريتي نتاعهم باغ اكزومبل كيما الار دي بي معناها لي بور اللي تلقاهم محمولين ولا حاجه هكا. الديفايس باش تلقى دي انفورماسيون على الديفايس لي باتش والاوبريتنج سيستم والسيرفيس اي تو ايفنتس معناها هكا لي لوغ ولي ايفينمون وني لي فيشي وني دي انفورماسيون ا بروبو لو ريزو. الأذر queries هما لي روكيت اللي ما عندهمش اون كاتيجوري معناها بارتيكوليير. في البروسيسز هما لي انفورماسيون زاد اترافير ابروبو لي بروسيسوس اي جو سوي هما لي كلي دو ريجستر لي انفورماسيون qui concernent لي ريجستر. الثريت هانتينغ هوني معناها سون لي انديكاتور دو كومبروميسيون معناها يعطيك شنو معناها لي انديكاسيون تاع الكومبروميسيون اللي موجود في الانفيرونمون تاعك وهولي هما دي انفورماسيون على اليوزر. دونك غروسو مودو حكيت هكا شنو هما لي كاتيجوري اللي موجودين. Donc on va tester donc quelques fonctionnalités. Par exemple, je use device. Mais في device باش تلقى انت donc certain nombre de requêtes وني لي سينو تاعهم كيما سي بي يو information drivers logical drivers optional windows features patches voilà windows donc فما plusieurs donc requêtes باش تختار شنو les informations اللي حاجتك بهم. Pour notre cas, احنا باش نشوفوا الهاردوير and operating system details.
باهي احنا دوك دخلنا للروكيت هذه باش تشوفوا اللي هولي سو سون دي انستركسيون اس كيو ال هذم اللي حكينا عليهم قلنا ان انت تنجم تعمل كيستيون تاعك الروكيت نتاعك على دون على دي روكيت اس كيو ال يعني العباد اللي qui ne sont pas معناها familiers avec les instructions SQL من غير ما يتفاجئوا donc vous n'avez pas à s'inquiéter معناها à propos de ça خاطر هما ce sont des requêtes حاضرين والعباد اللي qui sont familiers avec les requêtes SQL donc bien sûr ils peuvent établir معناها des modifications ou juste pour extraire les informations qui معناها اللي حاجتهم بهم هما كهو باهي دونك احنا هوني هذه الروكيت نتاعنا تاع الهاردوير اند اوبريتنج سيستم ديتيلز باش نعملوا تويكا ليكزيكسيون تاعها دونك باش نكليكيو على ران كويري فوالا احنا توا كي نتذكروا اللي قلنا رانا باش نخدموا على دو ماشين اللي هما الماشين نتاع الارهاش والماشين نتاع الدي جي دونك احنا après avoir exécuté الروكيت هذه فوالا هذا اللايف ريسبونس نتاعها قال لك الماشين ارهاش عطانا لي زانفورماسيون نتاعهم كيما الهوست نيم المارك دو بروسيسور التيب نتاعو الكونتيتي دو دوني نتاع الرام الهاردوير فندر احنا عندنا هاردوير سي اون ماشين فيرتويال دونك الاو اس نيم عندنا خاطرنا احنا الويندوز 10 ميم حتى الفيرسيون تاع الاو اس معناها اللي هو 10 الفيرسيون تاعو شنو فوالا دونك هو يعطيك دي انفورماسيون ديتايي على لي ماشين كو سوا الارهاش والا الدي جي كي نهبطوا شويه باش نلقاو زيد دي انفورماسيون تيليمتريك واللي يقول لك كومبليت داتا سانك 2 خاطر احنا خدمنا على دو ماشين ورجع لنا دونك دي انفورماسيون ا بروبو دو ماشين هوني تشوفوا سي البيرفورمانس نتاع الماشين دي جي والماشين ارهاش هوني الوقت معناها قداش قعد وقت باش هو يعطيك الريبونس فوالا هوني لا كونتيتي دو دوني rendue. Voilà, donc ce sont des informations télémétriques اللي نلقاوهم. نمشيو donc نشوفوا une autre requête. نرجعو back to categories. Par exemple انت تبدا تحب تعرف des informations على الباتش اما ما تعرفش معناها الباتش معناها شكون الكاتيجوري اللي هو معناها il appartient à quelle catégorie. Donc juste باش تحطوا لي باتش هو تو يخرج هذه ما تذكرتش فوالا باتش ابلايد باش نكليكيو عليها ولي باش تلقاو الروكيت اس كيو ال نتاعها يقول لك راه باش يعطيك الهوت فيكس اي دي ديسكريبشن انستالي بارتي دات نتاع الانستالاسيون نتاعها دونك اون فا كليكي سور لا كويري فوالا دونك هو هوني خرج لك كالعاده قلنا احنا الخدمه خاطر قاعده تصير على دو ماشين الماشين نتاع الارهاش والماشين نتاع الدي جي وهي الهوت فيكس اي دي هكا الكابل دي نوليدج بيز نتاع سوفوس الديسكريبسيون نتاع لي باتش اللي هما يعملوا في ابديت انستال باي الدات نتاع الانستالاسيون تاعهم هوني احنا عندنا دونك اون سول باج اما قلنا ساعات يبداو عندنا خاطر plusieurs machines وباش تلقاهم هذو معنا sur plusieurs pages donc تنجموا تعملوا juste يعني vous pouvez donc l'exporter ويجيكم donc sur un fichier CSV باش معناها تنجموا تقراوه معناها avec une certaine clarté وني كالعادة قلنا donc هما ce sont des informations télémétriques على البرفورمانس وعلى الوقت اللي رجع فيه الريبونس والكونتيتي تاع لي دوني روندو دونك باش نشوفوا زيد دي فونكسيوناليتي اخرين باغ اكزومبل نحبوا نشوفوا لي بور نقولوا شنو معناها لي بور اللي محلولين على لي ماشين هذا
On va bien sûr faire des requêtes liées au Linux ou des requêtes qui concernent Windows. Donc, je vais cliquer sur le qui concerne Windows. Voilà, هو توا خرج لنا دونك شكون هم لي بور اللي محلولين الكل كو سوا بور الماشين نتاع الارهاج ولا ماشين دونك نتاع الدي جي نحطوا لي شويه باش تشوفوهم شكون هم لي بور فوالا اها يعطيك هوني دونك لي بور اللي qui sont ouvertes الكل على لي دو ماشين اما انا توا باش نوريكم دونك خاطر فما اون ريكيت personnalisée انا à part les requêtes qui sont fournies par ce poste نجم انت زاده تعمل معناها votre propre requête juste pour extraire les informations اللي حاجتك بهم انت دونك باش نوريكم l'exemple ديال الريكيت هذه الريكيت هذه دونك اللي انا زدتها اسمي بشنو حطيت انا في الروكيت هذه قلت له اللي انا حاجتي كان بالماشين اللي عندها البور 3389 اوفر اللي هو البور نتاع الار دي بي دونك جوست تحطوا انت الاسم port اللي هو ايجال للبور اللي انت تحب تثبت فيه اي ابري باش نعمل دونك اكزيكيوشن تاعها النوتيفيكاسيون هذه تخرج وقت انت vous allez tester الروكيت هذه pour la première fois وقتها يعطيك une notification يقول لك راهو this query hasn't been tested in your environment و معناها ينبهك معناها يقول لك شنو الامباكت اللي نجم يصير معناها راهو قبل ما تعمل انت الاكزيكيوشن تاع الروكيت. فوالا دونك هذا اللايف ريسبونس بكري كنشوفوا دونك في الروكيت الاخرى خرجوا لنا دونك بليزيور انفورماسيون خاطر عطانا لي بور اللي محلولين الكل وتوا كي انت معناها عملت اون ريكيت بيرسوناليزي جوست قلت له اعطيني شكون الماشين اللي عندها البور 3389 كهو اللي هو محلول رجع لي قال لي راهو كان الماشين نتاع الدي جي فوالا هيك النيميرو دو بور وهذه اسم الماشين صحيح معناها باهي هوني كتشوفوا حط لي هوني كاين ان كها ان كونفليكت داتا سامبل قال لي راهو كاين فما ماشين اللي عطاتني دي انفورماسيون وين ماشين نو داتا سامبل صحيح على خاطر الماشين نتاع الدي جي هي اللي عندها البور 3389 محلول اما الماشين نتاع الارهاج ما عندهاش البور هكا محلول دونك هو قال لي راهي وحده رجعت لي دي دوني ووحده ما رجعتش لي دوني. On peut trouver donc une autre fonctionnalité qui concerne l'RDP. Donc, في الRDP باش نشوفوا شكون les machines اللي عندهم une session RDP محلولة معناها une session معناها شكون les machines اللي حالة تويكا une session معناها à distance. Donc, on va exécuter. Voilà, donc après avoir donc exécuté la requête, je trouve donc on est في live response رجع لي قال لي راهي الماشين نتاع الدي جي عندها inbound une session inbound محلولة و une session outbound محلولة. في السيسيون inbound نقصدوا بها اللي الماشين نتاع الدي جي احنا داخلين لها à distance يعني فما الماشين داخله للماشين نتاع الدي جي à distance. في الاوت باوند نقصدوا اللي بارتير من الماشين نتاع الدي جي احنا حالين اون اوتر ماشين ا ديستانس دونك باش نفسر لكم الحكايه هذه انا هوني من البي سي تاعي داخله ا ديستانس للماشين نتاع الدي جي كي تشوفوا فوالا دونك هذه الماشين نتاع الدي جي انا دخلت لها ا ديستانس دونك هوني يتسمى ان باوند كما هو قال صحيح. هوني ابارتير من الماشين هذه نتاع الدي جي انا داخله اون اوتر ماشين نحبش فوالا
Donc, à partir de la machine DG, on a une autre machine à distance. Donc, il s'appelle outbound. Donc, on a donc, derrière la machine DG, le PC inbound, on a partir de la machine DG une autre machine. Donc, c'est l'outbound. واللي هو صحيح دونك صحيح خرج لي قال لي راهو فما دو سيسيون اوفيرت الانباوند والاوتباوند اللي هما صحاح خاطر انا حلتهم كيما تشوفوا دونك باش نجربوا باغ اكزومبل نسكروا توا الماشين نتاع الماشين هذه اللي احنا داخلين لها بالاوتباوند دونك كان توا باش نسكروها وباش نعاودوا اكزيكيوتيو باش نعاودوا نعملوا الاكزيكيوشن تاع الروكيت دونك فوالا باش تشوفوا اللي الاوتباوند توا تنحى خلى كان الانباوند خاطر انا صحيح توا داخله كان للماشين بتاع دي جي وسكرت لوتر ماشين توا باش نزيد نسكر دونك الماشين هذه ونعاودوا نعملوا الاكزيكيوشن فوالا دونك باش تلقاو اللي ما عادش فما حتى ريزالت معناها حتى الاوت باوند تسكر وباش تهبطوني باش يقول لك نو داتا سنتر بور لي دو ماشين تاع الارهاش ونتاع دي جي فوالا دونك هذه سي اون راكيت كي كونسيرن لي سيسيون اوفيرت ا ديستانس تو باش نشوفوا une autre option تاع لايف ريسبونس باش نرجعوا ساعة للراكيت نتاع لي بور باش نشوفوا قلنا باش نرجعوا نشوفوا شكون لي بور اوفير كي تذكروا دونك هوني قلنا في الراكيت هذه انا حتى حاجتي بلي ماشين اللي عندهم البور 3389 اوفير باش نمشي نعمل ايديت دونك باش نبدل باش نقول له اعطيني الماشين اللي عندها البور 96 اللي اوفير بعد باش تعمل سيف اي باش نعملو ليكزيكسيون تاعها فوالا دونك شوفوا توا كي انا بدلت هوني في الروكيت قلت له اعطيني الماشين اللي عندها البور هذا محلول قال لي راهي الماشين نتاع الارهاش دونك الماشين نتاع الارهاش هي اللي عندها البور 96 كي اوفير انا توا شنو نحب نعمل انت توا عندك معناها اون ماشين اللي عندها البور هيك محلول وانت تحب تدخل اديسون معناها باش تسكر بور فيرمي معناها البور هذا باش نكليكيو دونك على الماشين هذه باش تلقاو هوني بلوس دو ديتاي معناها ابروبو الماشين تاع الارهاش وباش نلقاو اون اوتر اوبسيون اللي هي اللايف ريسبونس دونك باش ندخلوا اللايف ريسبونس وني باش يقول لك شنو انت اعطيني جوست معناها تيتر لي سيسيون اللي تحب هلا احنا نحبوا نسكروا البور هيك البور المحلول احنا جوست نعمل ديسيبل للبور هيك Voilà. باش تحل لنا دونك اون كوموند دونك اون لين كوموند تمشي تحط انت الكوموند اللي معناها كي فا افكتوي لوبيراسيون احنا قلنا عندنا البور تاع الار دي بي محلول ونحبوا نسكروا باش ندخلوا باش نقولوا ديسيبل ار دي بي فيا كوماند لاين Voilà, donc je تلقاو نتوما شنو هما لي كوموند اللي que ce soit pour enable ولا disable احنا pour notre cas توا نحبوا نسكروا بالبور juste باش تعمل copier coller et
entrée. Donc, معناها بالوقت يقول لك the operation completed successfully. يعني بالوقت يعمل une réponse en temps réel في وقت قصير برشا معناها rapidement. Voilà, donc توا كان احنا باش نرجعوا back to overview نعاودوا نرجعوا باش نرجعوا توا نعاودوا نتستيو الركات نتاعنا نشوفوا البور هيك تسكروا ولا ما تسكرش. Voilà, هيك نفس الركات بنفس النيميرو دو بور دونك on va l'exécuter. Voilà, ما خرج لنا حتى résultat. كي تهبطوا les informations donc télémétriques يقول لك de complete no data set معناها مع البور هيك راهو ما لقيتوش انا اوفير لي عند الماشين نتاع دي جي ولي sur la machine de RH. توا كان نحبوا نرجعوا نحلوا نمشيو لل RH باسكو احنا سكرناه من لا ماشين سكرناه على الماشين نتاع ال RH. عادوا نرجعوا ل distance باش نقولوا له enable. Voilà. Insertion. Donc, باش نرجعوا نعاودوا نتستيو جوست باش نشوفوا البور عاد ولا. Voilà, donc باش نلقى هيك résultat يقول لك راهو البور هيك 96 il est ouvert ou il est ouvert sur la machine de RH. Donc voilà, donc c'est une démonstration technique à les grandes fonctionnalités de l'EDR dans sa version 3. شفنا اللايف ديسكفر وين نجموا نعملوا دونك دي اوبيراسيون اي تي يعني نجموا نشوفوا باغ اكزومبل ناخذوا دي ديتاي دي انفورماسيون على الديفايس تاعنا الاوبريتنج سيستم تاعنا الباتش نعرفوا شكون هم لي بور اوفير شكون هم لي سيسيون اللي محلولين يعني كما شفتوا انتم فما بليزيور كاتيجوري بليزيور ريكيت يعني نجموا تلقاو برشا دونك des opérations IT تنجموا تعملوا اللايف ريسبونس هو كيفاش انك انت تنجم تدخل à distance pour une machine اللي ما تنجمش تكون عندك ليها انت ان اكسي فيزيك و tu effectues donc une réponse كيما شفنا ليكزامبل تاع un port ouvert وانت تدخل à distance باش تسكروا وطون دو ريبونس معناها فريمون اكثر من غابيد معناها بالوقت يعطيك لايف ريسبونس. Donc voilà, il y a une démonstration technique. Ou sinon, donc, je vais vous envoyer donc l'adresse mail que ce soit pour avoir la présentation ou pour autre question.